Нохчийчохь лоьхуш ву Соьлжа-ГӀалахь вайна ши жима стаг. И шиъ ву Шишича 29 шо долу Масаров Расул, 26 шо долу Масаров Ӏадлан. Цунах лаьцна хаам бинчу Кавказ.Реалиино дийцарехь, кху марсхьокху беттан 14-чу буса и шиъ араваьлла хьошалгӀа ваха дагахь, амма воьдучу метте дӀа ца кхаьчна и шиъ. Кхечу хаамца шичой гина Гайрбековн урамехь «Японский дворик» олучу ресторан хьалха машина хууш. Синтем байначу гергарчара и шиъ схьалохуш гӀо дехна полице. Дагестанехь яйна 8 шо долу йоӀ Омарова Калимат карийна аьлла баржийна хаам харцбина Нохчийчуьрчу зорбанан министро Умаров Джамбулата. Хьалхо республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀедиллинера цунна яйна жима йоӀ лохуш накъосталла дар. ПӀераскан буса хаам баьржинера Омарова Ставрополехь кара а йина, Соьлжа-ГӀала схьаялийна аьлла. Омарова Калимат яйна Дагестанерчу Каспийскехь дӀабаханчу товбеца беттан 29-чохь. Цу дийнахь туькане яхана йоӀ кхин цӀа ца еана. Цхьа стаг вуьйш некъан хьовзам хилла Соьлжа-ГӀалахь шуьйта боьдучу новкъахь. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчуьра чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Дуьхьадевлла кхетта ВАЗ олу жима машен а, КамАЗ а. И бохам хилар бахьана долуш вийна ВАЗ машенна хьалха хиъна хилла 40 шо долу Шелан кӀоштара вахархо. Орденийн, медалийн коллекци шоръелла Кадыров Рамзана. Беларусин президенто Лукашенко Александра халкъийн доттагӀаллин орден елла цунна. Бахьана ду Беларусна а, Нохчийн Республикана а юкъахь доттагӀаллин юкъаметтигаш чӀагӀъеш, цхьаьна къахьегар шордеш доккха дакъалацар. Кхечу пачхьалкхийн махкахошна луш долу уггаре деза совгӀат лоруш ду Беларусехь халкъийн доттагӀаллин орден.